La foudre zébra le ciel comme une cicatrice vive. Et le tonnerre rugit si fort que mon cœur s'emballa, me rappelant que la mort pouvait frapper en un instant. J'étais Nicolas, un voyageur égaré sur les routes sinueuses de la Provence. Ma voiture calée au bord d'un chemin boueux, les essuie-glaces luttant vainement contre le déluge. Soudain, des phares trouèrent l'obscurité. Et une voix grave, presque un murmure contre le vacarme, s'éleva, montée. Avant que la nuit vous avale tout cru. Je m'engouffrai dans la voiture sans un mot, trempé jusqu'aux os, mes vêtements collant à ma peau comme une seconde peau glacée. L'homme au volant en Quentin, appris-je plus tard, avait un profil ciselé par les ombres, des yeux verts qui brillaient comme des émeraudes sous la pluie battante. Il ne posa pas de questions, il conduisit en silence, ses mains fermes sur le volant, et je sentis une chaleur inattendue monter en moi. Pas seulement celle du chauffage qui ronronnait faiblement. La route serpentait à travers des vignobles noircis par l'orage. Et je me surpris à voler des regards vers lui. Vers cette mâchoire serrée qui semblait porter le poids d'un secret ancien. Nous arrivâmes enfin devant une maison isolée. Un mas provençal aux murs de pierre couverts de lierre. Blotti par le vent qui hurlait comme un loup affamé. Quentin coupa le moteur. Et le silence retomba. Lourd. Seulement percé par le tambourinement incessant de la pluie sur le toit. Entrez, dit-il simplement, en poussant la porte qui grinça comme un aveu. À l'intérieur, une cheminée crépitait, jetant des lueurs orangées sur des meubles usés. Des livres empilés en tours précaires. Et un chat tigré qui nous observa d'un œil indifférent depuis un fauteuil défoncé. Je me tenais là, dégoulinant sur le parquet, mal à l'aise dans ma vulnérabilité. Mais Quentin, avec une grâce désinvolte, me tendit une serviette et un pull trop grand pour moi. Vous ressemblez à un noyé, murmura-t-il. Un sourire en coin effleurant ses lèvres. Ce fut le premier fil tendu entre nous, invisible mais palpable. Je m'appelais Nicolas Duval, 32 ans. Un architecte parisien en fuite d'une vie qui m'étouffait. J'avais quitté la capitale sur un coup de tête. Après une rupture qui m'avait laissé le cœur en miettes, un amant infidèle. Des promesses brisées comme du verre sous un talon. La Provence m'avait semblé un refuge. Un lieu où les champs de lavande et les cyprès millénaires pouvaient panser les plaies invisibles. Mais ce soir-là, l'orage avait tout balayé, mes plans, ma fierté, et peut-être ma solitude. Quentin Moreau, appris-je en sirotant un thé brûlant devant le feu, était un artiste, un peintre qui s'était exilé ici après un scandale à Paris. Il parla peu de lui, esquivant mes questions avec une élégance blessée. Mais ses yeux trahissaient une histoire, des nuits blanches, des toiles inachevées, un amour perdu dans les méandres du passé. Nous dînâmes d'un repas improvisé au du pain croustillant, du fromage de chèvre et une bouteille de rosé local qui réchauffa nos veines. La conversation coula comme le vin. D'abord hésitante, puis fluide. Entre rires étouffés et silence complice. Il me raconta des anecdotes sur les villages perchés. Ces lieux où le temps s'arrête. Et je lui confiai mes doutes sur une vie qui filait trop vite. À un moment, nos mains se frôlèrent sur la table. Et l'électricité fut plus vive que la foudre dehors. Je rougis. Il ne retira pas la sienne. Restez la nuit, proposa-t-il. Sa voix basse comme une caresse. L'orage ne faiblira pas avant l'aube. Je hochai la tête, le cœur battant, ignorant que cette nuit marquerait le début d'une tempête bien plus personnelle. Allongé sur le canapé,
enveloppé dans une couverture qui sentait le bois et l'herbe sèche. J'écoutais la pluie marteler les volets. Quentin s'était retiré dans sa chambre. Mais son ombre planait encore. Une présence qui m'empêchait de dormir. Je repensais à son regard. À cette tristesse voilée derrière son humour. Qui était cet homme qui m'avait sauvé de la nuit? Et pourquoi? En cet instant. Me sentais-je plus vivant que jamais? Le chat sauta sur mes genoux, ronronnant doucement. Et je souris dans l'obscurité. Peut-être que les orages étaient faits pour ça, bousculer les âmes solitaires et les jeter dans les bras de l'inconnu. Le matin arriva. Gris et lourd. Avec une brume qui enveloppait la maison comme un voile de deuil. Quentin prépara le petit déjeuner ou des croissants frais achetés la veille au marché d'Apt. Du café fort qui chassait les fantômes de la nuit. Nous parlâmes architecture et peinture. Nos passions se croisant comme des rivières affluentes. Il me montra son atelier. Une pièce lumineuse où des toiles à demi achevées attendaient la lumière du jour, des portraits d'hommes au regard hanté. Des paysages tourmentés par des bleus profonds. L'une d'elles me figea, un homme aux traits similaires aux siens. Les yeux clos. Une larme perlant sur sa joue. Mon frère, murmura-t-il, évitant mon regard. Parti trop tôt. Le silence s'alourdit. Et je posai une main sur son épaule. Sentant la tension sous sa peau. Ce geste, innocent, alluma une étincelle. Les jours suivants s'étirèrent en une bulle enchantée. Ma voiture réparée. Je prolongeai mon séjour. Prétextant des repérages pour un projet fictif. Quentin m'emmena randonner dans les gorges du Verdon. Où l'eau turquoise contrastait avec le ciel plombé. Nous rions en escaladant les rochers. Nos corps se frôlant par accident ou pas. Un soir, autour d'un feu de camp. Sous un ciel étoilé qui semblait conspirer pour nous. Il se confia enfin. J'ai fui Paris après une histoire d'amour qui m'a brisé. Mon amant. Il m'a trahi avec mon meilleur ami. J'ai tout plaqué. Pour peindre en paix. Ces mots étaient un aveu. Et les miens suivirent, ma propre trahison. La peur de l'intimité. Nos lèvres se rencontrèrent alors. Douces et hésitantes. Sous la lueur des flammes. Ce baiser. Premier et pur. C'est là un pacte fragile. Mais l'idylle naissante portait en elle les germes du drame. Quentin cachait des ombres, des appels nocturnes qu'il prenait en chuchotant. Des lettres froissées dans un tiroir que je découvris par hasard. Une photo jaunie, lui. Plus jeune. Enlacé avec un homme au sourire carnassier. Était-ce son ex? Ou pire? Quelqu'un d'autre? Je chassais ses doutes, me laissant emporter par la passion qui grandissait. Nous faisions l'amour pour la première fois une nuit de pleine lune. Nos corps entrelacés comme des vignes sauvages. Ces murmures en français ancien, « Je t'aime déjà » Nicolas, résonnant comme une promesse éternelle. Pourtant, au fond de moi, une voix murmurait, les orages ne durent pas toujours. Les semaines filèrent comme un rêve fiévreux. Et la maison de Quentin devint mon havre. Un cocon tissé de rires et de caresses volées. Nous explorions la Provence ensemble, les marchés colorés de Gordes. Où les odeurs d'herbes de Provence se mêlaient à celles de son parfum musqué, les ruelles pavées d'îles sur la Sorgue. Où nos mains se nouaient sous les platanes centenaires. Il peignait. Et je dessinais des plans pour une maison imaginaire que nous construirions un jour. Perché sur une colline face à la mer. Ensemble. Disions-nous. Et ce mot sonnait comme un serment gravé dans le pierre. Pourtant. Les fissures apparurent subtilement.
Comme des craquelures sur une toile fraîche. Quentin s'absentait parfois, prétextant des fournitures à Avignon. Et rentrait les traits tirés. L'haleine chargée d'un whisky qu'il n'aimait pas. Je l'interrogeais doucement. Mais il balayait mes craintes d'un baiser, me serrant contre lui jusqu'à ce que le doute s'évapore dans la chaleur de sa peau. Une nuit. Après un dîner arrosé de gigondas. Il s'ouvrit un peu plus. J'ai un passé compliqué. Nicolas. Des dettes. Des amis toxiques. Mais toi. Tu es ma lumière. Ses yeux, voilés par l'alcool, brillaient d'une sincérité qui me désarmait. Nous fîmes l'amour avec une urgence nouvelle. Ses ongles s'enfonçant dans mon dos comme pour ancrer ce moment dans l'éternité. Le conflit couva lors d'une visite impromptue. Un matin pluvieux. Une voiture étrangère se gara devant le mas. Un homme en descendit, grand, charismatique, avec un accent parisien tranchant. Quentin. Mon vieux. Il était temps que je te retrouve. C'était Alexandre. Son ex-amant. Celui du scandale. Il entra sans invitation, balayant la pièce de son regard conquérant. Et me toisa comme un intrus. Quentin pâlit, balbutiant des excuses. Mais Alexandre s'installa, racontant des anecdotes qui faisaient rire Quentin malgré lui. Je me sentis relégué. Un fantôme dans ma propre histoire. Le soir, seul dans la chambre d'amis, j'entendis leurs voix étouffées, rire complices. Puis un silence lourd. Le lendemain, Alexandre partit, laissant un chèque froissé sur la table, pour tes dettes. Quentin. Ne dis pas non. La jalousie me rongeait. Un acide lent. Je confrontai Quentin au bord de la piscine abandonnée derrière la maison, où les libellules dansaient sur l'eau stagnante. Qui est-il pour toi? Encore? Ma voix tremblait. Un mélange de rage et de peur. Il s'agenouilla, prenant mes mains dans les siennes. Personne. Nicolas. Un fantôme du passé. Il m'a aidé financièrement. C'est tout. Je t'aime. Toi. Ses larmes coulaient. Et je le crus, le pardonnant dans un embrassement fiévreux. Mais la graine de la méfiance était plantée, et elle germa en silence. Bientôt, les appels se multiplièrent. Quentin les ignorait d'abord, puis répondait en s'éloignant, sa voix tendue filtrant à travers les murs. Je fouillai un soir, poussé par un instinct primal, dans son téléphone. Des messages d'Alexandre. Ambigus. Promettant de l'aide contre des services. Mon estomac se noua. Était-ce de l'argent? Ou pire? Une dette plus intime? Je le confrontai à nouveau. Cette fois dans l'atelier. Entouré de toiles accusatrices. Dis-moi la vérité, hurlai-je, brisant un pinceau sous mon poing. Il s'effondra. Avouant, Alexandre le tenait par une vieille affaire. Un prêt pour payer les funérailles de son frère. Avec intérêts usuraires. Je ne l'aime plus. Nicolas. Mais il menace de tout révéler à ma famille. Mes amis. La révélation nous lia plus fort. Ou du moins le crus-je. Nous pleurâmes ensemble. Nos corps se cherchant dans la pénombre. Réaffirmant notre amour comme un rempart contre le monde. L'été s'installa. Torride et langoureux. Et notre passion s'embrasa.
des après-midi paresseux dans les champs de tournesol. Où nous nous aimions sous le soleil implacable. Nos peaux allaient luisants de sueur. Quentin composa un portrait de moi. Nu contre un mur de pierre. Vulnérable et fier. Tu es mon chef-d'œuvre. Murmura-t-il en traçant mes contours du bout des doigts. Je me sentis vivant. Aimé. Entier. Mais Alexandre revint. Plus insistant. Arrivant un soir avec une valise et un sourire faux. Juste pour quelques jours. Quentin. Pour discuter affaires. Je protestais. Mais Quentin. Les épaules voûtées. Accepta. La maison devint un champ de mine, regard fuyant. Porte close. Rire forcé à table. La nuit de la trahison arriva comme un orage d'été. Soudain et dévastateur. Je rentrais d'une promenade tardive. Trempé par une averse. Et les entendis, des voix dans la chambre de Quentin. Puis un gémissement étouffé. Mon cœur se brisa net. J'ouvris la porte. Et la scène me frappa comme un coup de poignard, Quentin et Alexandre. Enlacés sur le lit. Leurs corps nus entremêlés dans une danse familière. Nicolas. Balbutia Quentin. Se redressant. Le visage blême. Alexandre ricana. Triomphant. Il n'a jamais pu résister. Je m'enfuis dans la nuit. Courant à travers les vignes. La pluie lavant mes larmes mais pas ma douleur. Comment avait-il pu? Après nos promesses. Nos nuits volées? Je passais la nuit dans un hôtel miteux d'apte. Le téléphone muet. Refusant ses appels. Le matin. Un message, c'était une erreur. Il m'a forcé. Reviens. Je t'en supplie. Je ne crus rien. Pourtant. Une part de moi. Celle qu'il aimait encore follement. Hésitait. L'amour. Cette bête imprévisible. Me retenait par les tripes. Les jours suivants furent un tourbillon de rage et de deuil. Je louai une chambre à Aix-en-Provence. Ville des fontaines et des amours éphémères. Mais nulle part je ne trouvais la paix. Quentin bombardait mon téléphone de messages, des excuses larmoyantes. Des poèmes griffonnés à la hâte. Des photos de nous deux sous les étoiles. C'était du chantage. Nicolas. Il avait des preuves. Des dettes qui me liaient. Je t'aime. Pardonne-moi. Je lisais. Relisais. Et chaque mot ravivait la plaie. Comment pardonner une trahison si crue? Si physique? Pourtant. Dans les nuits solitaires. Je revivais nos caresses. Son rire rauque. Et une faiblesse me submergeait. Alexandre. Ce serpent. M'appela un soir. Sa voix suave comme du miel empoisonné. Il est à moi depuis toujours. Petit. Laisse tomber. Je raccrochai. Tremblant. Mais ces mots semèrent le doute, et si Quentin m'avait utilisé? Un pansement temporaire sur une plaie plus profonde? Je me plongeai dans le travail. Esquissant des plans fous pour une villa perchée. Imaginant Quentin dedans. Nu et riant. L'art devint mon exutoire. Comme le sien la peinture. Un après-midi. Errant dans les allées ombrées du cours Mirabeau. Je croisai un ami d'enfance. Un galeriste gai qui avait fui Paris pour les mêmes raisons que moi. L'amour est une tempête. Nicolas. Me dit-il en sirotant un pastis. Mais après la pluie.
L'arc-en-ciel. Ces mots, banals, me touchèrent au vif. Quentin ne lâcha pas. Il surgit un matin devant mon hôtel. Les yeux cernés. Une toile sous le bras, mon portrait. Achevé. Avec une dédicace au dos, pour l'homme qui m'a sauvé de moi-même. Nous parlâmes des heures. Assis sur un banc face à la fontaine de la Rotonde. L'eau murmurant comme un confident. Il avoua tout, les dettes pour son frère. Le chantage d'Alexandre qui avait profité de sa vulnérabilité pour le manipuler. Cette nuit fatidique où l'alcool et la peur l'avaient poussé à céder. Je me déteste, Nicolas. Mais je t'aime plus que tout. Laisse-moi réparer. Ses larmes. Vraies cette fois. Brisèrent mes défenses. Je le serrai contre moi. Sentant son cœur battre à l'unisson du mien. Prouve-le. Murmurai-je. Et il le fit. Nous repartîmes ensemble. Mais la confiance était ébréchée. Un vase fendu qu'il fallait recoller patiemment. De retour au mas. Il brûla les lettres d'Alexandre dans la cheminée. Un rituel païen sous la lune. Plus de secrets. Jura-t-il. Et nous scellâmes le pacte d'un baiser salé par les larmes. Les semaines suivantes furent une reconstruction lente, des promenades main dans la main. Des dîners où nous parlions de nos peurs les plus intimes, ma peur de l'abandon. La sienne de la perte. Il peignit une nouvelle série. Inspiré de nous, décor entrelacé dans des tempêtes. Symbole de résilience. Je conçus un jardin pour la maison. Un labyrinthe de rosiers et de lavandes. Où nous nous perdrions ensemble. Mais le passé n'est jamais loin en Provence. Où les vents charrient les échos des ans. Alexandre revint. Non pas en chair et en os. Mais par un avocat, une lettre exigeant remboursement immédiat. Sous peine de poursuite. Quentin blêmit. Et je vis la panique dans ses yeux. On affronte ça ensemble. Déclarai-je. Prenant sa main. Nous consultâmes un notaire à Avignon. Un homme bourru qui nous conseilla de contre-attaquer pour chantage. La bataille juridique s'annonçait ardue. Mais elle nous unit. Transformant la trahison en un feu purificateur. Les nuits. Nous nous aimions avec une tendresse nouvelle. Explorant nos corps comme un territoire reconquis. Ces murmures, tu es mon foyer, apaisant mes doutes. Le chaos trao éclata lors d'une confrontation finale. Alexandre débarqua un soir d'automne. Alors que les feuilles rougissaient les vignes. Il força la porte. Ivre de rage et de vin. Tu crois que tu peux m'échapper? Quentin? Avec ce minable? Je me dressai. Le cœur cognant. Mais Quentin. Transformé. Le facinga. C'est fini? Alex. J'ai payé mes dettes. Et toi? Tes mensonges. Sors d'ici. Une bagarre éclata. Brève et chaotique, point volant. Meubles renversés. Mais je m'interposai. Protégeant Quentin de mon corps. Alexandre s'effondra. Vaincu. Marmonnant des malédictions avant de partir. La queue entre les jambes. Nous restâmes là. Essoufflés. Et Quentin s'effondra dans mes bras. Sanglotant. Merci. D'avoir cru en moi. Cette nuit-là. Lové devant le feu. Nous parlâmes de l'avenir, quitter la Provence peut-être. Pour Paris ou ailleurs. Reconstruire sur des bases solides. Son amour. Jadis orageux.
s'était mué en un courant profond. Constant. Je sentis, pour la première fois, que la trahison n'était pas une fin, mais un chapitre douloureux d'une histoire plus grande. Pourtant, les ombres persistaient. Quentin fit des cauchemars, se réveillant en sueur, appelant son frère. Je le consolais. Mais une question me taraudait, pouvais-je vraiment guérir ses blessures? Ou étais-je juste un baume temporaire? L'hiver approchait, avec ses vents froids du Mistral. Et je craignais qu'il ne déterre d'autres secrets. L'hiver enveloppa le mas d'un manteau de givre, transformant les vignes en sculptures spectrales. Notre amour, testé par les flammes de l'été, se forgea dans ce froid, devenant une flamme intérieure inextinguible. Quentin et moi adoptions une routine apaisante, matin paresseux avec du café fumant. Après-midi d'atelier partagé lui peignant. Moi dessinant. Et soirée où nous cuisinions des ratatouilles rustiques. Riant des faux pas culinaires. Tu es mon équilibre. Nicolas. Disait-il souvent. Ses doigts traçant des motifs invisibles sur ma nuque. Je croyais en nous. Enfin. Chassant les fantômes d'Alexandre comme des feuilles mortes emportées par le vent. Mais la vie, cruelle dramaturge, réservait encore des actes. Une lettre arriva de Paris, l'avocat d'Alexandre proposait un règlement à l'amiable. Mais avec une clause venimeuse ou une rencontre finale pour clore le chapitre. Quentin refusa net. Mais le stress le rongea, le rendant distant, irritable. Nos étreintes, autrefois passionnées, se teintèrent de mélancolie. Une nuit, après une dispute futile sur un dîner brûlé, il explosa, tu ne comprends pas. Il me hante encore. Ce salaud. Et si j'étais irrécupérable? Je le pris dans mes bras, sentant son corps trembler. Nous le sommes tous. Un peu. Mais ensemble, nous réparons. Nous fîmes l'amour lentement, redécouvrant chaque courbe, chaque souffle, comme pour exorciser les démons. Le vrai couvain d'ailleurs, une exposition à Paris. Invitation pour Quentin via un ancien mécène. Viens avec moi, implora Théil, les yeux brillants d'espoir. J'hésitais, ma vie à Paris était un champ de ruines. Mais accepté. Voyant là une chance de nous ancrer dans le réel. La capitale nous accueillit avec son chaos élégant, rues bruissantes, cafés enfumés, et la galerie nichée dans le Marais. Quartier des amours interdits. L'exposition fut un triomphe, ces toiles, imprégnées de notre histoire, captivèrent le public. Un critique écrivit, Moreau capture l'âme tourmentée de l'amour queer. Fragile et indomptable. Quentin, rayonnant, me serra la main sous les applaudissements, murmurant, c'est pour toi. Mais Paris ravivait les vieux spectres. Lors d'une after-party dans un bar branché de Bastille, Alexandre surgit, sobre et calculateur. Un verre à la main. Félicitations, Quentin. Et toi? Le sauveur. Toujours là? Son ton était mielleux. Mais ses yeux dardaient des flèches. Quentin se raidit. Mais je tins bon, engageant la conversation pour le désarmer. Laisse-le tranquille. Alex. Ton chapitre est clos. Il rit. Un son faux. Et s'éloigna. Mais pas sans planter une graine, plus tard. Un message anonyme sur le téléphone de Quentin, il ment sur son frère.
Demande-lui la vérité. Mon sang se glaça. Était-ce une nouvelle manipulation? De retour aux masses. La confrontation fut inévitable. Assis dans l'atelier. Entouré de toiles témoins. Je lus le message à voix haute. Quentin pâlit. Puis fondit en larmes. C'est vrai. En partie. Mon frère. Il s'est suicidé. Nicolas. À cause de moi. J'étais avec lui cette nuit-là. Et j'ai refusé de l'aider quand il a craqué. Les mots tombèrent comme des pierres. Son frère. Gai comme lui. Harcelé par la famille conservatrice. Avait supplié Quentin de fuir avec lui. Mais Quentin. Terrifié. Avait hésité. Et le lendemain. Le geste fatal. Je porte cette culpabilité depuis 10 ans. C'est pour ça que j'ai fui. Je l'écoutais. Le cœur serré. Voyant enfin les abysses de son âme. Pas de rage. Seulement compassion. Tu n'es pas responsable. Quentin. Laisse-moi t'aider à porter ça. Cette révélation nous transforma. Nous consultâmes un thérapeute à Avignon. Un homme sage qui nous guida à travers les méandres du deuil et de la confiance. Les séances étaient âpres cris. Silence. Larmes. Mais libératrices. Quentin peignit une toile cathartique, son frère et lui. Main dans la main sous un orage. Souriant enfin. Moi. Je conçus un mémorial discret dans le jardin. Une pierre gravée d'un poème de Verlaine. Notre amour s'approfondit. Passant du romantisme fiévreux à une tendresse mature. Humaniste. Où la vulnérabilité devenait force. Pourtant. Le destin testa une dernière fois. Au printemps. Alexandre attaqua en justice. Accusant Quentin de diffamation pour avoir révélé le chantage. Les audiences à Marseille furent un calvaire, témoignages glaçants. Regards accusateurs. Je témoignais. La voix ferme. Décrivant la manipulation. Et un allié inattendu surgit, un ami commun d'Alexandre. Lassé de ses vices. Qui apporta des preuves accablantes. Le juge trancha en notre faveur. Et Alexandre s'effondra. Ruiné et seul. Quentin. Libéré. Pleura de soulagement dans le couloir du tribunal. M'embrassant fougueusement sous les yeux ébahis des greffiers. Nous avons gagné. Mon amour. Rentré au mas. Nous célébrâmes avec un pique-nique sous les cerisiers en fleurs. Toast au vin nouveau. À nous. Portâmes-nous. Mais au fond. Je sentais une mélancolie douce, l'orage avait passé. Laissant un paysage changé. Plus beau. Plus nuancé. L'été revint. Doux et généreux. Comme pour sceller notre renaissance. Le mas bourdonnait de vie, amis invités pour des barbecues improvisés. Où rire et vin coulaient à flot, Quentin exposant à nouveau. Cette fois avec moi comme co-créateur d'une installation mêlant architecture et peinture, un orage intérieur, qui toucha les cœurs. Notre amour. Jadis tempétueux. S'était mué en un fleuve serein. Profond. Où les courants souterrains de la passion affleuraient encore dans des nuits volées. Nos corps se reconnaissant comme des amants de toujours. Tu m'as sauvé. Nicolas. Murmurait-il souvent. Sa tête sur mon torse. Écoutant mon cœur. Non. Nous nous sommes sauvés mutuellement. Répondais-je. Caressant ses cheveux ébouriffés par le Mistral.
La Provence nous avait transformés, Quentin. Plus confiant. Affronter son passé en visitant la tombe de son frère à Paris. Une fleur à la main et moi à ses côtés. Je l'accompagnais. Sentant la boucle se boucler de la fuite à l'acceptation. Ma propre famille. Apprenant notre histoire par un appel timide. Nous invita à Noël, un pas vers la réconciliation. Prouvant que l'amour queer pouvait fleurir même dans les sols arides des préjugés. Nous voyageâmes aussi, un week-end à Saint-Tropez. Où la mer Méditerranée nous enveloppa de son azur. Et nous nagions nus au clair de lune. Libres comme des dauphins. Mais la trame humaine est tissée de fils fragiles. Et une ombre plana à l'automne. Quentin fut diagnostiqué d'une anémie chronique. Reliquat du stress accumulé. Nécessitant des traitements. Les rendez-vous à l'hôpital de Marseille devinrent routine. Et je veillais sur lui, cuisinant des bouillons revigorants. Le tenant éveillé lors des transfusions par des histoires drôles. Si je dois partir, sache que tu as été ma plus belle tempête. Plaisanta-t-il un jour. Palmérieur. Je le giflai doucement du regard. Pas de ça. Nous vaincrons. Comme toujours. Et nous le fîmes, les médecins saluèrent sa résilience. Et bientôt. Il reprit le pinceau. Peignant des horizons lumineux. Le climax émotionnel survint lors d'une tempête hivernale. Écho cruel de notre rencontre. La foudre gronda. La pluie fouetta les volets. Et Quentin, fiévreux, délira sur son frère. Sur Alexandre. Sur ses peurs. Je le bordai. Lui chantant une berceuse provençale apprise par cœur. Et au milieu de la nuit, il s'éveilla. Clairvoyant. Nicolas. Épouse-moi. Pas légalement, pas encore. Mais dans notre vérité. Les larmes coulèrent. Et nous échangeâmes des vœux improvisés devant la cheminée. Anneaux imaginaires aux doigts. Promettant fidélité dans les joies et les tourments. Ce fut notre mariage. Intime et sacré. Un baume sur toutes les blessures. La fin de notre histoire n'est pas une clôture, mais une ouverture. Nous vendîmes le mas trop chargé de souvenirs pour une petite ferme près de la Camargue. Où les flamants roses dansent et les taureaux courent libres. Quentin y peint. Inspiré par les marais salants, je conçois des éco-habitats pour des couples comme nous. Des refuges queer en pleine nature. Alexandre? Oublié. Un épisode clos dans un dossier poussiéreux. Les trahisons. Les conflits. Nous ont forgés, plus forts. Plus humains. Plus aimants. Aujourd'hui. Sous un ciel provençal clair. Nous marchons main dans la main le long d'un chemin bordé de thym. Le vent porte des murmures d'orage lointains. Mais nous sourions. Sachant que l'amour, vrai, survit aux éclairs. Quentin s'arrête. M'embrasse doucement. Pris dans un orage. Tu m'as accueilli dans ton cœur. Je ris. Le serrant fort. Et toi? Dans ta maison. Pour toujours. Ainsi s'achève notre saga. Non ambica ch. Mais en une humanité rayonnante, deux hommes. Brisés et recollés. Marchant vers l'horizon. Prouvant que l'amour, dans sa plus belle forme, est une lumière dans la nuit.